saya dapat order mesin cuci Samsung diametrum buat loading. Jadi ini modulnya nanti total juragan sudah saya perbaiki. Kita coba langsung juragan pakai strum power buat warna off. Kita coba tombol powernya. Oke, dan tinggal kita coba. Kita coba lagi untuk power sama posisi wasnya juragan. Kita nyalakan. Oke, dia mau nyala. Kita coba start. Dia mau bekerja. Udah mulai menimbang. Oke, berarti modul udah